Ne arogo asen den shitakja, tenzükertem ajak, alima ajunga dangi parnok ne kuli odakjang. Amang tesem payongtsü nung ne arogo samadaki, oda nela temeshi nai asen den shitakjang. Na anasa onok alitsüsa sarasademdakjang. Ne tanela dangi maru tashi, anisüng zük maka. Onok asen den shitakjang, ne tanelai mulung ano, sarasadem tashi tulu, Kibur nai sayuang. Alima meimchir ajak dang o, züi meimdakjang. Tesemba tejenjara ajak, Kibur nai raksajang. Onok kümtettsü ne temeim taküm alima aru. O Kibur nai sayuangma, meim tulu indang. Bena tener ajak Tsüngremi moajang. Taonung idakia amangba purtem kuinaka pa külemtsü aitogo. Asen sarnüker ya nir, iba kilembok nung aita lir amangba purtem ajak, aser ano media balala ajanga kuinaka iba tekülem nung tendaki, nenok ajak pelashishia agizüker, asenok ajak tamang ka tanela ka ser sarasadema temoatsü ngur aotsü menti ta ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tendi, ken number 68, iba ken ya asenoki Good Friday mapang nungsa atener. Saka tanü kechi ken atentsü ta sarasadema aliba mapang nung, Yisu ya Good Friday nung dang masür saka asenok atema anogoshia aser ta asüba tangatetba agütsü aser iba ken ya atentsü shinung, tanü asenok den iba ken atentsü shimogo sarasadema asenok ajaki choir ya nir külemi noktaker tendi. Yisu Khrista temang nungi azü ayong amang, yangji menen purshi toka, ndai taraksa matsür, ndai taraksa matsür, ndai taraksa matsür. Yangji menen purshi toka, ndai taraksa matsür. Kangki nunga weri pela iba ayong ngua. Ni ya iba nisung ama kü menen shidoktsü, kü menen shidoker, kü menen Ni ya iba nisung ama kü melenshitoker. Yisu mezü tashi tulu kodang ama jentsü. Mezü nung shindoba purtem temenen malitsü. Temenen malitsü. Temenen malitsü. Mezü nung shindoba purtem temenen malitsü. Mezü nungi ayimba tamang agi angur. Yisu meim ya kü omen taküm peyong liti. Taküm peyong liti. Taküm peyong liti. Yisu meim ya kü omen taküm peyong liti. Ajak amentsü. Tang iba mapang nung temoatsü meshia sarasademtsü, Mr. Emily Temsena mapang agütsür. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Ozü dang teti meima aliba, ozü Tebu Tsüngrem, ozü nokdak tajung kecha meliaka, pupara nung tajung, Oba, na külemtsü asoshi, nai ne chirtem koi nangka, ne süki aitetdaktsüogo, Oba onok ajak longjemer, onoki ne tenüng tali asanger. O kodaker taküm Tsüngrem, kümtezüker, anogo 333 sia ogo. Küm atemtsü asoshi, anogo 32 dang anüng alir. Item anogotem tsüngda, onok jakdang, tajung majung jenti lir. O Kibuba, nai onok ne taochi nung na aniangma. Anema lia, December 31 anogoji, onok ajak ya ajurutettsüsa, onok taküm tanela, nai meshitejangma taoba ne dang mepir. O kodaker taküm Tsüngrem, tanunga nai meimba ne chirtem, na nungi temoatsü agitsü asoshi, koi nangka tiyong yaba nung ne tekülemdak mena lir. O kodaker taküm Tsüngrem, onok nisung shia, mulungjang nai lapokjang, talisa, ne chiri onok dang koba ne oa na agütsütsü renema lir. Oba nai pa taküm ajungkodang, onok mena lir ajak temoatsü ngura aotsüsa, ta nungi tezüker iba tekülem, ne ken nung bendanga agüja, na nungi temoatsü meshia, ne dang mepir Oba item ajak, nai küma mulunger yamai dang sang. Amen. Tang asenok den temeja ken ka atentsü, tener oti nungdang. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. You are worthy, O Lord and God, to receive glory and honor and power. Holy, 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 Lord God Almighty, early in the morning our song shall rise to thee. Holy, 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 though the darkness hide thee, though the eye of sinful man thy glory may not see. Only thou art holy, there is none beside thee, perfect in power, in love and purity. Holy, you are holy, holy. Holy, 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 Lord God Almighty, all thy works shall praise thy name in earth and sky and sea. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. To him who sits on the throne and to the Lamb be praise and honor and glory and power forever and ever. Amen. Tener oti nung tang, ne taküm aser sempet maneni Tsüngremi moajang. Tang asenok den Tsüngrem o bener arutsü, asenok home evangelist Wati Longchar, pa nem mapang agütsür. Asenok den sarasademer. Temeshi tianglur kodaker Tsüngrem, na dangji tanela lir, ne oji tanela, onok meimchiri ne tanela o angatettsü. Kibuba Yisu, kanga tasak lir, ne tanela agi onok asüng nung anoki, ne tanela oji angatettsü asünungji, tao nunga onoki, Kibuba Yisu, ne Tanela Temeshi onok dangi arua agi nai mapa inyaktsü ne dang sarasademer. Alima meimchir temenen nisung, item temenen onok meimchir dak aliba, Kibuba, ne sentizü ajanga onok shidoktsü ta asüba, ne o onoki tao nung angatettsü merangdang, yangi nelar ne o ka lemsatsü, Kibuba, ne sabang nokdakdang, nai ni meshitejang, merettejang, aser ni ajanga onok ajak temoatsü ngutettsü nai yariang. Yisu tenüng nung sarasademer, Oba, ne mulungsang. Amen. Tao nunga asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem o ka asenok ajaki angatettsü merangdi, yangi ni tao nung asenok den lemsatsü asoshi shimtetba laishibaji Rom tapu 5 tukong 12. Rom tapu 5 tukong 12, ni asenok den yamai azünger. Anungji kechi koda nisung ka ajanga temenenji aru, aser temenen ajanga tasübaji aru. Ajiuda nisung ajak madak tasüba agi atong, kechiaser ajaki temenen mena. Ajaki temenen mena. Tanga züngba Laishiba nungji, asenok ajaki angateter, nisung ka ajanga temenen alimai bener aru, aser iba temenen bener aruba ajanga, asenok ajak temenen pur aküm. Aser iba temenen bener aruba ajanga, tasübaji asenok ajak madak iba tasüba jagi atong. Kechiaser asenok ajakji temenen pur ta shia lir. Asenok ajak ya temenen pur. Shia yani temeshi ta meshitettsü. Tuluba nung ya nir tilaba tashi, asenok ali meimchir ajakji temenen pur ta asenoki jembir. Shibai ni temenen mali, ni temeshi nisung ta südir, paji most like Satan ta shia. Satan mesükba nisung ta kaka züluri shia lir. Yangi mezüng Johan 1 tukong 8 nungji ashir, asenok dak temenen mali ta asenoki shira, asenoki pei sasa külakoktsür, aser ochibaji asenok dak mali ta shia lir. Nai aser ni, ni temenen mali ta shirabangla, asenok sasa, asenokji külakokdaktsür. Aser asenokji ochiba nisung masü, tiyazü nisung ta shir. Tiyazü nisung ta Laishiba jagi asenok den jangja angatetdaktsür. Aiben asenoki temenen ta jembir, aser asenoki temenenji nisung tepsetba, nüktabang ta inyakba, aoyaba, na? Itemji ang temenen ta asenoki teshir. Saka temenen ta asübaji, asen shisatsü, mulung sentsü, koba agi asenoki magizükteter, item ajakji temenen. Johan 8 tukong 1 nungi 11ji, koda asenoki iba to züngdir, yangto nüktabangtatsür, Samariatsür ka, Yisu Olive tenemi tur, iba nung jagi Yisu sarasademi tenla kidangi tanabenbuba arudang, Phariseestem aser tezülurtemi iba nüktabangtatsürlaji Yisu dangi ani aru. Yisu dang ashi, iba nüktabangtatsürla ya, nüktabangta ya lia onoki la angu. Anungji Mosa ozüng ya shiba ama iba nüktabangtatsürla ya lung agi aontsüla osettsüla ta shi. Asüdangji Yisu ya shi, nenok shiba dak temenen mali ta bilemer, pai tama onang ta shi. Shibai nibo tai temenen mali ta bilemer, nai tama ladakji onang ta shi. Asüdang to, kaken, kaken ta, ajak to, senshia wadok ta asüba asenoki. Anungji ne mulung sentsü, ne shisatsü agi magizüktetbaji temenen. Aser asenok ajakji temenen pur ta asüba ibaji ano asenok jangshia shir. Temenen ta asübaji Tsüngremer ozüng mangaba. Eden tsüki nung Adam aser Eve Tsüngremi command asüba, tenadang ashiba ozüng agütsüba, ajibo techi mano ta asüba, ajiba. Asenok taküm nung, techi mano, tiyak mano, tu mano ta asüba, command asüba, Tsüngremer ozüng mangaba. Item amala temenen. Mesüra bangla, displease God, Tsüngrem mepeladaktsüba, asen taküm jakla yimya ajanga, liba liru ajanga, Tsüngrem mepeladaktsüba, imala amaji. Mesüra bangla, memeshiba nung jajaba, tatidang nem asenok taküm agütsüdokba, Tsüngrem nungi pila wadokba. Tenüng agibo Christian ta aser. Saka Christian ta aser, tenla kibo mangur. Khristan tabo aser Laishibabo mezüngdanger. Khristan ta aser sarasadem mesüdanger ta asüba. Tsüngrem nungi separate sadokba, pila adokba. Item temenenbaji ashir bai. Satan nem, asen tsükchir nem asen taküm agütsü adokba. Item ajakji temenen ta bai asenoki züngshir. Laishiba nung kodang asenoki Laishiba nung Lipok tapu 2 tukong 7 nung reprangdangdir, Tsüngremi nisung meimchir yanglu, aser itemji yanglur, Tsüngremi anü doklen, atsüki ka iten tsüki ta asüba ka yanglu aser yangji meimchir toktsü ta shia lir. Saka shiba ama, pai yangluba pai, mesüba nung yangluba nisungtemi, Tsüngremi ashiba manga asünungji, tenati aibelena de, techi ta asüba chiji do, Tsüngrem jashi aser iba Eden tsüki nungi aridok. Kodang tena Adam aser Eve iba Eden tsüki nungi iba temenen tarakji keter aridok. Tena azü nung iba temenen tarakji keter alimai aru. Anungji ibaji ajanga tena nungi jaksükba Cain aser Abel teti tambu sangi tenu alui aniwer tepsetba asenoki Lipok 4 tukong 8 nungji angutsü. Iba kodang temenen jagi alembang adok, iba temenentsüji kodang iba temenentsü jagi jakzüka aru, iba kasa temenenji alima nung pukteta ao. Aser pei teti tenu tepsetba asenoki Laishiba nungji angutsü. Tsüngremi ashi, Cain, nenu Abel kong lir ta asüngdang ta, ni kenu anaksanga na? Ni kenu anaksanga na? Ni memetet ta shidang, Tsüngremi pa dang langzübaji tukong 10 nung, nenuzü ali nungi kü dangi ayimdendaki. Nenuzü agi ayimdenra kodi kü dangi ta shi. Kechiba nai ne tai temenen meimbangtsü meranger? Anungji ni na tanü nungi iba alima nung alidang na kodanga anisüngzük malitsü. You will be the restless wanderer on earth. Alima nung alidang nang to, süko na kodang anisüngzük malitsü. Küleni aoyonga anisüngzük malitsü, küleni aoyonga anisüngzük malitsü. Ne takümji kodang anisüngzük malitsü ta asüba Tsüngremi pa nem iba temerenshi agütsü. Aser item temerenshi bener alima nung tia liarudang, Nohar putu mapang nung Tsüngrem kanga dang mepela. Lipok 6 tukong 6 nungji, Tsüngremi Noa dang ashibaji, ni alima nung meimchir yangluba atema jashir ta shi. Ni kechiba meimchir yanglu? Alima nung meimchir yangluba atema ni kanga jashir ja. Anungji na Noa, ni temeimchir ajak ya tzümezüng agi shidoktsü nai rong ka yanglung. Noa iba rong to küm 130 tashi yanglua do. Aser iba rong to kodang yangluzük Tsüngremer terasaba aru. Aser kodang Laishiba to züngchir. Aser iba rong nung kinungtsü, jabaso asemden kinungtsütem par ti tener iba alimai tanaben iba tzümezüng to ali to takong aküm aser alimai aru. Noai mezüngbuba alu ayim. Tsükmena tzülu ayim, aser iba tsükmena tzüluji yimer, pa iba nungjagi i yanglu, aser iba tsükmena tzü i jimer. Noa, süshi kecha maki mangsa longtaka mejang aliba mapang nung, par jabaso Ham, tanabuba jabaso ibaji angu. Aser pai teti nunger dang ashi, teti aser tenu, Shem aser Yafet dang. Aser tenati itemji sü ka bener arur, tesülen ni bener arur, tebu mangsaji nembangtsü. Kodang tebu nechi küma aru, pai meteta aru. Aser pai iba Ham, pai adak atem. Iba adak atem tarakji bener alimai arur iba maji ano. Tensa balala nung, Abraham mapang nung, Tsüngremi Abraham den jembi, nüburtemi, ni ashiba mangar, nükta pangta chabu chari agi anüng tonga atur anungji Sodom Gomorrah rongtoktsütsü ta Abraham den jembi. Abrahami Tsüngrem dang ashi, temeshibur nisung tenem dang aliabangla nai kümzükang kodo. Tsüngremi hai ta shi. Lir pungu tenem do mali asang do. Lir pungu, lir pungu ji mali. Lir danga, semer danga, metsü danga mali. Tsüngremi bilema, ter danga lir bangla nai temeshibur nai kümzükang kodo ta shi. Temeshibur. Yimti ka nung nisung tera maliasü. Lot aser par kinunger, kinungtsü aser jala ana. Par pezü kisüng liasü. Anungji anüpongi mesangwa dang Tsüngremi kotak tenyar yoker Lot-er kibong yimti süngküm jagi anir dogo. Ner kinunger yangi jinang ta aser kotak tenyari minoktsü. Yimti to charaba arunger. Kinungtsü alima tebur ajung alirongsen to menunger aiji, mi par prang metsüdong shiaküm. Lot aser jala ana, Zoar lima aotsü atema tsübua bilem, anungji liprongki tenemi tur, yangji Lot aser jala ana yangji liaodang. Jala ana jagi, obala tenudang tantsüla jagi, obala asen asem kisüng iba nung ya lir. Ana den alitsübur tebur shinga mali. Süyapoki aotsü shinga mali, obala metsü shinga mali, anungji anabo tasaka asadi, obala nem ijemdaktsüdi, aser tao nung ni obala nem mejangtsü, aser ni amaji asünga nung ijemdaktsür obala den na mejangang. Anungji tenati jembiba amaji inyak, tenati jabaso kaka aso. Tebu indang semang, tebu azü temenenji iba jagi pokteta aru. Laishiba nung kodang reprangdangdir, tensa balala nung, mapang balala nung, iba amaji meimchiri aibelen aruba. Iba yongji yangi asenoki tang ano amaji angubaji, Rom 5 tukong 10 nung ashibaji, nisung ajanga temenen bener aru. Aser iba temenen ajanga tasübaji ajuru. Kechiba sünga asenok ajak temenen pur tasüba. Anungji meimchiri kodanga pei temenen meimtsü makoktsü. Na aser ni asenok shingaia asen temenen meimbanga ayutsü makok. Shingaia ni temeshiba ta asenoki ashitsü makok. Kechiba sürabangla Ibri 4 tukong 13 nung yamai shia lir, pa tsüngdang nungi tiangluba taküm kecha meimbangtsü makok. Anungji Tsüngremi yangluba takümtem shingaia meimbangtsü makok. Pei tai temenen, pei taküm meimbangtsü makok ta laishibaji asenok dang ashir. Anungji asenok shingaia asen tai temenen meimbangtsü makok. Shibai pei tai temenen meimbangtsü merangdir, iba takümjibo tesama ajurutsü ta shia lir. Shibai pei tai temenenji meimbangtsü merangdir, pa aser lajibo samatsü. Asenoki Luk 15 tukong 24 nungi züngyonga alu nung, tamadok ajabaso, tebu nungi rongsen ajak meshir, pa iba rongsen nung bener alima tatem leni yua ki pai kanga dang asanga tema chabu jaria nükta bangdaba nung iba rongsen indok ta shia lir. Saka tatem nungbo pa item rongsen ajak tembanger pa samadok. Metsüklashi teküp ka aji tsüngsangla pa ibaji mungutet pai ta süba asenok otsü nung. Shibai pei taküm temenen meimbangtsü merangdir samatsü. Shibai pei temenen meimbangtsü merangdir paji taitsüba agi adongtsü. Guilt. Asenoki kidang laishiba nung azüngba ama, Kaini tenu tepseta yur, ni memetet, ni kenu ina party kar ta na. Saka Tsüngremi ngua lir. Tenu zaki ayimtenba kotak nung ya angashir. Anungji Kain nem iba temerenshi, na alima nung ali tashi, na kodanga ani sünaka malitsü. Na timtem shisa bulukur, rata matadang na alitsü ta süba temerenshi agütsü. Ano iba guilt taitsübaji asenok dangi arutsü. Shibai pei tai temenen meimbangdir, teti tatem maka meiji angutsü. Kechiba sangla yangi Yosua tukong 7 nungji, Sodom aser Gomorrah nunger parnok chabu jari shi jangraba nung aliba ajanga, iba teti tatem makaba mi agiba rongtok ta shia lir. Anungji iba milak jagi atongtsü ta asüba. Shibai pei tai tebatem meyimbangtsü merangdir, molungmi jenjang ajurutsü. Mati 25 tukong 41 nung, kü tepelen alirtem dang ni ya ashitsü, kü dang nung ya ainshiang, aser mojing den tatem makaba mi renema aliba jagi yang ta Yisui asenok dang ashitsü. Na mojing teper, anungji na kü dak nungi bilang. Shibai pei tai tebatem meimtsü merangdir, tasüba ajurutsü. Rom 6:23 nung, temenen taji tasüba ta shia lir. Anungji kecha nunga jembutsü mali. Temenen meimbangtsüji shingaia makoktsü, shibai meimbangdir, item temerishitemji ajurutsüba laishiba nungji shia lir. Anungji item ajak temenenji liaka, Tsüngremji tatasaba Tsüngrem, temeim nung talubusa aliba Tsüngrem lir. Anungji Tsüngremi asenok meimchirji kanga dang meimra asünungji, asenok dang nungi takineba pa ka lir. Aser Tsüngremer takinebaji, nai dang item temenenji sembarabangla ta shio. Nai dang item temenenji sembarabangla, na asoshi tepela tesünep taochi angutsü. Abijemtsü Shin tukong 6, tukong 16 nungi 19ji kodang züngchir, item temenen ya sembang ta asübaji, asüküm tenük, tiyazü temeli, tai maketba zü tokshiba teka sembang. Temenen tasa asaba temulungjangji nai sembang. Tai inyaktsü kara asemba tetsüngji nai sembang. Tiyazü jembiba kuli nai sembang. Atianu rongnung rarabangsen purokba takümji nai sembang ta shira. Itemji nai kodang sembadir, ne taküm nung tepela tesünep angutsü. Kodang asen taküm nung tepela tesünep arudir, ngudir, asenok anema alitsü, khuret malitsü, aser asen takümji Tsüngremi toktsüba ama arishia aliba taküm asütsü. Tanabuba nung Tsüngremi shinübaji, nai temenenji indokang ta shir. Mezüngbuba nung sembang ta shir. Tanabuba nungji indokang, na teinyakdak nai nedak keta aliba, sübua alibaji nai indokang ta shir. Aser Abijemtsü Shin tapu 4 tukong 17 nungi 27 tashi nung yamai shia lir. Temenen chiyongtsü achiba aser mit aketba yi ajemba indokang ta shir. Nedak aliba temenen chiyongtsü nai achiba aser mit aketba yi ajemba itemji nai indokang. Nedak nungi tekirak o jembiba piladakjang indokang ta shir. Ne nüki aibelena reprangba indokang. Tenük ya kanga majunga nuna, aibelena ajiteter, tamajung ajiteter, tajung mangur ta asüba item sübutsüji indokang ta shirba waji. Ne tsüng koleni aor kümdangang. Temenen lenmang nung tejaja. Timasiba lenmang nung tejaja ta shirba waji. Taji chilen mesüra tapilen temeyip. Tang indang na kechi aotsü iba nungji na jajang ta shir. Aser item Tsüngremi akineba, item sübutsüji kodang asenok nungi indoktir, Tsüngrem taochi asenok dang angutsü. Takokba taküm asütsü. Temoatsü nung asenok anogo shia Tsüngrem anitsü. Asen takümji anogo ka nung ya anogo ka ta tepela tesünep temoatsü nung Tsüngremi anitsü. Iba temoatsü nung ya asenok alitsü. Tasen o Tsüngremi ashibaji, understand the holiness of God. Nai Tsüngremer temeshibaji angateta adokang. Mezüng Peter 1 tukong 4 nung ashir, kotak nung mesamaba temerük rema maoba semang angutsü. Kodang asenoki Tsüngremer temeshibaji angateta adokchir, kodanga rema maoba korangji, semangji asenok angutsü. Tsüngremer semangji asenok angutsü ta asüba Tsüngremer tenangzükba lir. Anungji asenoki Tsüngremer temeshibaji angatettsübaji Tsüngremer dak kintepa lir. Tatembuba nung, confess your sin. Nai ne tai temenen nangzükang. Mezüng Johan 1:9 nung, asenoki asen temenen nangzükra, asenok dak adoktsü aser memeshiba ajak nungi asenok merüktetdaktsütsü ta shia lir. Asenoki dang asenok tai temenenji nangzükra bangla, Tsüngremi asenok dak nungi memeshiba, memerükba ajakji meshitetdaktsütsü. If you confess your sin, He is faithful and just, and He will forgive you from all your unrighteousness ta shia lir. Asenoki dang asenok tai temenenji nangzükra bangla, Tsüngrembo teti asenok asoshi mulung süa dang lir. Asen memeshiba memerükbaji shidoktsütsü, merüktetdaktsütsü, Tsüngremer mulungba, Tsüngremer tenangzükba lir. Aser ibaji asenoki inyaktera bangla, asen takümji teti tatem akaba takümji asenoki angutsü. Tsüngremer korangji angutsü. Tsüngremer temeshibaji asenok teyari arutsü. Anungji, temeim amangba purtem, asenoki iba alima nung alidang, asenok ajaki pela dang liner. Iba alima nung alidang, asenok ajaki shimang nunga tashidak kecha melidang, anema dang healthy sadang liner. Asenoki iba alima nung alidang, asenok ya takoker taküm ka sa asenoki liner. Asenoki iba alima nung alidang, Tsüngremer temoatsü nung jangratema asenok liner. Asenoki iba alima nung alidang, arishia asenoka Tsüngremi toktsübaji jangratema asenok arishia liner. Aser item ajakji angutsü asoshi, tang asenoki zünga aruba, asenoki dang asenok tai temenenji sembara bangla, Tsüngremi asenok yutsü lir. Asenoki dang asenok tai temenenji indokra bangla, Tsüngremi asenok ibaji yutsü lir. Asenoki Tsüngremer temeshibaji bushira bangla, Tsüngremi asenok ibaji yutsü lir. Asenoki dang asenok tai temenen nangzükra bangla, Tsüngremi asenok memeshiba memerükba ajak nungi merüktetdaktsütsü, aser iba temoatsü nungji asenok alima nung alidang, tasoshia lanlia clear ta asüba taküm asenok alitsü asünungji, iba temoatsü nung alitsü asoshi, Tsüngremi asenok ajak iba o agi moajangma. Tsüngrem o tarok nungi koba ayongzükogo, asenoki tanü nung angazükba ama, asen taküm, ano koshia, Tsüngrem Yisu dangi temulung meyipa, pei menen nungi temulung meyipa, tai nangzüka alitsü takümji liti ta asenok ajaki merangdi. Sentep temaru nung asenoki ano ken ka tendi, ken number 364, 364, choir-i anir külemi noktaker tendi. Kümtetdakba nai aniang, onoki na nüngdaker. Remla nung tajung alidak, nai onokji yimdakjang. Na temoatsüba Yisu, tang onok nem meyong lir. Na temoatsüba Yisu, tang onok nem meyong lir. Onok nem meyong kümdakjang, taochi merüktettsüba tashi, na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Külemi amentsü. Tatem nung asenok ajak külemi temoatsü mishia sarasademdi aser sarasadem tembangtsü o jembir dang asüngdanga. Kibuba Yisu, nai ozü tai temenen nangzüktsü, nangzükba asoshi onok kanga dang pelar, ita temoatsü bener Kibuba onok ne kilembok ni aotsü, Tebu temeim, techir taoshi aser Tanela Temeshi, teti onok den liang ta sarasademer Oba, nai kodang mulunger yamaji dang sang. Amen. Meten lia amang tiprong aita, amang maruka, na keten lia, teyarira ser sangzükba lita, O Kibur, na keten teti